កម្មវិធីដៃស្អាតសុខភាពល្អចាសសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីនៅពេលនេះនាងខ្ញុំវិរិយាសូមស្វាគមន៍ទៅដល់លោកអ្នកកំពុងតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីដៃស្អាតសុខភាពល្អចាសដែលជាកម្មវិធីរៀបចំឡើងដើម្បីអបអរសាទរទិវាពិភពលោកលាងសម្អាតដៃនៅក្នុងឆ្នាំនេះចាសហើយកម្មវិធីយើងបានវិលមកជួបប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់តាមសន្យាកាលពីសប្ដាហ៍មុនហើយប្រិយមិត្តអាចតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីយើងនៅរៀងរាល់ថ្ងៃពុធចាសចាប់ពីម៉ោង5ទៅដល់ម៉ោង6ល្ងាចនៅស្ថានីយ៍វិទ្យុបាយ៉ន FM 95 MHz ចា៎នាងខ្ញុំសូមជម្រាបថាកម្មវិធីនេះអាចដំណើរការទៅបានដោយសារមានកិច្ចសហការរវាងក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាអង្គការ UNICEF និងអង្គការដៃគូមួយចំនួនទៀតហើយក្នុងនោះមានអង្គការ MediOne គឺជាអ្នកអនុវត្តនៅកម្មវិធីនានាក្នុងគោលបំណងលើកកម្ពស់ការយល់ដឹងនិងបង្កើនការអនុវត្តសកម្មភាពអនាម័យតាមរយៈការលាងសម្អាតដៃនិងសាប៊ូចា៎នៅថ្ងៃនេះដែរកម្មវិធីយើងនឹងលើកយកប្រធានបទរបៀបនិងសម្ភារៈលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវចា៎ប្រហែលជាប្រិមិត្តមួយចំនួនកំពុងតែឆ្ងល់ថាតើមានសម្ភារៈអ្វីខ្លះដែលត្រូវការជាចាំបាច់ដើម្បីលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវនោះចា៎ហើយថាតើការលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវនោះមានអ្វីខ្លះដែរចា៎ដូច្នេះសំណួរទាំងអស់នេះនឹងត្រូវបានស្រាយបំភ្លឺនៅក្នុងកម្មវិធីយើងនៅពេលបន្តិចទៀតនេះចា៎ចាសសូមជម្រាបថាថ្ងៃនេះកម្មវិធីយើងបានអញ្ជើញវាគ្មិនចំនួន2រូបដើម្បីចូលរួមបកស្រាយបំភ្លឺនៅរាល់សំណួរពីកម្មវិធីយើងក៏ដូចជាសំណួរពីប្រិមិត្តផងដែរចាសឥឡូវនេះដោយសារតែលោកទាំងពីរមានវត្តមាននៅក្នុងកម្មវិធីយើងហើយចាសខ្ញុំសូមស្វាគមន៍លោកវាគ្មិនតែម្ដងចាសសូមជម្រាបសួរលោកទាំងពីរចាសចាសសូមលោកស្រីបង្ហាញទូនីតិនិងឈ្មោះទៅដល់ប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់យើងមុនលោកចាសូមសួស្ដីប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីលោកស្រីដែលជាវិធីករទីការនីនៅពេលនេះចាខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនថាខ្ញុំឈ្មោះស្លាតចន្ទាចាជាអនុប្រធានការិយាល័យបច្ចេកទេសនៃនាយកដ្ឋានសុខភាពសានៃក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាចាសូមអរគុណចាសូមអញ្ជើញលោកខ្ញុំសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តវិទ្យុ FM 95 បាយ័ននឹងសូមជម្រាបសួរបងវិធីកនឹងវាគ្មិនដូចជាដៃគូរបស់ខ្ញុំចាជម្រាបសួរលោកចាខ្ញុំបាទឈ្មោះជេនយូរ៉ាន់ជាវេជ្ជបណ្ឌិតសប្ដាហ៍បម្រើការងារនៅក្នុងយុតិធម៌ថែទាំសុខភាពជនបទនៃក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទចាសូមអរគុណលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនិងលោកស្រីជាអនុប្រធានការិយាល័យបច្ចេកទេសនៃនាយកដ្ឋានសុខភាពសិក្សានៃក្រសួងអប់រំផងដែរដែលបានមានវត្តមានចាចំណាយពេលវេលាដ៏មានតម្លៃរបស់លោកទាំងពីរចូលរួមជាមួយនឹងកម្មវិធីយើងដូច្នេះប្រិយមិត្តចាបើលោកនាងចង់ចូលរួមចាឬក៏មានចម្ងល់តាក់ទងទៅនឹងប្រធានបទរបស់យើងដែលនិយាយអំពីរបៀបនិងសម្ភារៈលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវថាតើគួរតែលាងរបៀបណាឲ្យបានស្អាតត្រឹមត្រូវនោះអាចទូរស័ព្ទមកកម្មវិធីយើងឥឡូវនេះចាតាមលេខ0 77 615 512ចា0 96 490 11 66និង071 260 3086ចាស់ក្រុមការងារយើងនៅរងចាំទទួលលោកអ្នកនៅពេលនេះដែរចាស់ដូច្នេះមុននឹងចាប់ផ្ដើមសួរសំណួរនិងទទួលសំណួរពីប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់សូមប្រិយមិត្តនិងលោកវាគ្មិនទាំងពីរតាមដានស្ដាប់រឿងខ្លីពីកម្មវិធីយើងបន្តិចសិនចាស់
của dương lên lô cái xuôi sân đấy anh toàn là mang cho yến phong lớn bằng chân vô trang lên lô cái xuôi vui ta gió mà chân bùi pi bay buồn em này cái dương tao mang cho yến này lên nắng ba này anh chân của bạn này tao của dương liền này sân đấy thì chân đang đá đá anh ta liền này à muốn chân liền tao lại đá đá liền đôi chiếc búa chung như tầm cùng lớn nó ta chân chết mày chung lấy vậy chăm lát thơ như hai lâu ơi tỏ hai ơi chăng chụp sân ai mới play ấy à play ấy bù mà cứ liền đái nữa nha tỏ nên liền hai ơi toàn nối vậy hai ấy anh chám mẹ lục cú ban nguyện thà làm bay bằng ca cho người xong xem xếng dương thở liền xong át đái nó sẽ bú chỉnh này chịp xe muốn pê chạp ca điểm này hả? Nâng cài pê chênh pì bà con. Liệu mày làm tóc xác cứ xa đây. Chạm bắt liêng nâng xa bố ấy tiết. Xác mẹ này. Ừ. Chẳng ai hát đai ai anh tích mớ. À mẹ anh vậy. Tôi thông khó lâm là lo xa. Nâng ấy. Ca liêng xa mát đai anh tức là tế. Cứ đọt liêng chẳng. Bà dương liêng xa mát đai nâng xa bố. Vì ai liêng chùm ra mê rô. Khlân. Nâng xa nam bà lạp xanh xanh chết phong. Mẹ anh có ấy. Trời ơi. Nè khút lọp bẹp thà, và đai dương mình sát, vì ai nó mê rô cho được nông luôn. Hai ai cho dương cao chủ nghiệp xem xem, nâng ai cho dương sắp chết phong á. Ừ, trời mẹn. Nâng ấy, ca nà riêng, vì vẫn đòi dương chư thằng luôn bán, ở thằng bạc cả, khát thằng bê về lía, ớt bàn một riêng sâu tiếng toa tiết. Hết nia, dương tơ liên dùm át đai nâng sập bú chiến này, muốn bê chắp ca nhầm này à ha. Nâng cao bê chanh phi bóng cùn. Rừng clay rồi bây giờ bài mảnh bàn bằng hang tha con sơ pi nè nâng quạt chụp bằng con hái mà nè nâng quạt trên nè prap tha bờ liêng đáy trời tờ liêng nâng sập bù mình thấy tiếc nâng nhưng nhầm nâng miền sầm núa chun tờ lục việc mình từng pi vậy tha hạt ấy bàn chạm to tờ liêng sập bù bàn bàn liêng tờ tật tê nâng người giang mạch đài cha được chưa nè lục này từ sập mà cầm thì dướng tam rịa lê sôn chật sập bằng pi bằng môi rồi đập prám 512 ចាសូមអញ្ជើញទូសមឥឡូវនេះកម្មវិធីយើងនឹងរងចាំចាឥឡូវនេះនាងខ្ញុំមានសំណួរចង់ជម្រាបសួរទៅលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនិងអ្នកស្រីចន្ទាទាំងម្ដងចាសំណួរទី1សូមជូនទៅលោកស្រីស្លាប់ចន្ទាជានុប្រធានការិយាល័យបច្ចេកទេសនៃនាយកដ្ឋានសុខភាពសិក្សានៃក្រសួងអប់រំចាដោយផ្ដោតទៅលើរឿងយើងបាយមិញផងចាតើការសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវនឹងមានប្រមាណដំណាក់ការដែរហើយដូចម្ដេចខ្លះចាសូមលោកស្រីពន្យល់អំពីរបៀបលាងសម្អាតដៃន
sôm chấm điểm xuống sao cho thay đổi tiệt chả cá cầm nắp đầm nặng ca này ca liêng sầm ạt đáy thưa vừa lang tự tam sẽ thả bàn rư cỏ ông ca xem xên đại quạt bàn cầm nắp chả ông ca khá rư cỏ sẽ thả bàn khá quạt bàn cầm nắp thả ca liêng đáy nước bên biên chi bầm bơm chấm hiến rư cỏ bầm bơm đầm nặng ca ông ca khá rư cỏ sẽ thả bàn khá có cất thả bầm bay rư cỏ đập đôi chi ông ca chụp bắn quạt cất thả đập môi rư đập pì chân tứ ai cất thả bị cướp quan lồm mồm bàn tay khá ông ca khá kê cất tại đặt tật mình toàn mang đặt tức rư cỏ sẽ bù tê kí ăn rọp tê kí rọp chặt đam ta đặt sẽ bù đặt tức ấy hái xàm hái chậm đặt liếng tai mà đòn chà chà tai dương thưa cầm nọ chẳng mấy cọ ban đai tai sầm khăn cứ thà thưa chẳng mấy cái đau đo liếng chẳng mấy đai oi tại đai dương ban sát mình toa bị cà liếng chụp bôi nâng sẽ bù nâng tức sát chà chẳng cần lo mau
กระทรวงอบรมกับบานทุกการนายน้อมจมูกนังสานุสานตามสลาเรียนมันตรัยน้ามันตรัยกระทรวงบานจ่อเตทุกการบังหัดบังเรียนปีระเบียบเรียงใดตัวแต่มันน้องจมูกนังสานุสานขนมฤกษ์จันทร์ขนมปิ้งกระดูกเจี๊ยนขนมไข่มวยจมูกได้หายขนมสมลึกยกตามระเบียบได้ปุ๊กทางกระทรวงอบรมได้บานจ่อเตทุกการเลี้ยงสมาร์ทได้นุ่มมวยระเบียบกดเป็นผลออกผลประจำเห็นประหะประหายหรือก็โดยนั่งองค์การสกปรกพบลูกพองในจะดอยยืมมันยำส้มจมรีบจุนอมปีดำหนักการเลี้ยงแต่มาดองดอยยืมมันบัดรอบทาดักตึกสามสบู่ได้ยังกึศทาดักสบู่ดักตึกไอ้หายสายมรุยหายอ๋อหายยังดอกใบแบบปูหายยังอ้อยโกนเสือลึกได้ลางแต่งออกขณีจ้ะปีนั้นจึงหาโกนเสือมาขังกราวจ้ะจังโกนเสือลึกได้ลางแต่งออกขณีเต๋อจังยืมจับดำดอกจังยังขนมกาดอกนั้นยังจับดำถาดักได้แต่งปีกูโจขณีนะอ้อยเวดดอกอ้อยขมิ้นแต่งออกขณีนั้นดอกดอกยังกึศทาแต่ดอกนั้นดอกดอกปีหน้ายังกึศทาปรำดองหรือปรำมวยตองđ ó từ đ ó máu miền cẩm nót na từng ọc kia chẳng cột đọt từng ọc kia máu rập cột rầm rầm đòn tới chli tới chli màu tới và tọt máu dương đô dương đọt nòng đài chia chùm hiên tì pì từ bốn dương đọt bạt đài bạt đài chia chùm hiên tì mũi rồi đậm nạc ca tì mùi và tọt máu chùm hiên tì pì đậm nạc ca tì pì dương đọt nòng đài dương rập cột rầm mũi đòn chẳng tới hai dương đô đài và tọt máu chùm hiên tì bay cứ dương đọt chân lo mà riềng đài miền đại ca trùng vai mà riềng đài trùng vai miền đại đại chiêm miền miền ruột nó kiên cái liệt cái lo nó ngay dương mình sâu đại chạm rõm á na chả chứ dương ăn đâu nó người ngọc tam nâng đài tề mà mắt chim hiên ti buồn dương dương đặt đài mặt hàng hai nâng tàu rum đo từ đó lưỡi bát đài mặt hàng tiền chả dương ngọc tam nâng tới hai dương đồ đài chả dương đồ đài dương ngọc bổng mũi đòn chẳng tiền tới hai chim hiên ti prám cứ dương đo mi đài dương dương đài mặt hàng đo mi đài mặt hàng tiền chả dừng rọp tạm năng tới bắt tọa mà dừng đô đai đô mặt hàng tiệt đô mì đai mặt hàng tiệt hay chùm hiên ti bà muối cứ dừng vô trong cái chọt đáy nè đài mì ruột rụt nông rung cái chọt đáy nè dừng mình ăn chạp bà rõm tê chân dừng vô trong cái chọt nó rụt lơ bát đáy mà chùm hiên tiệt tấn rụt hay vô thương mấy ở tiên đây chả đây chả mình cái chọt năng màu dừng rọp nhà hay dừng đô đai tê dương đồ đài một đòn mặt hàng đòn đang dừng rọt làm đường tây hai bài tập máu dương đo cọ đài đài thì chấm hiên ti bổng bẩn đó na dương đo cọ đài đập hàng tây đập đài mặt hàng dùng đo lưỡi cọ đài mặt hàng tiệt dừng rọt làm đường tây bài tập máu dương đo đài mặt hàng tiệt hai chân dương cúp chấm bẩn chấm hiên hai chấm hiên trong cái đó cứ dương rồi loa rồi loa đài cứ rồi loa tức ôi bài tập bị cái liên tức hai liên đài liên liên sập bùa chia ra chèn ở hai bà tọa máu dương rồi loa đài dương rồi loa dương rồi loa có một loa từ lư loa từ cào mà mọi cái từ lư mình chặt bao nhiêu ắt chuột ấy cần nát ấy cha kia ắt pra cần nát tê đời xa cần nát chuồng cá cần nát bên bên bờ lạ hay dương đọc cần nát khnhi chia ra vô mà chuột chuồng mồi khnhi bia lòng chuồng lòng ruột bị mồi từ mồi chân kia lên phở chân kia sầm ngút đời chờ bạn chân sập tới miên bầm bay chùm hiền đó nên cái bầm bay đi bầm bẩn bẩn đi bầm bay từng chạ tật tại bởi vì ăn rót dừng rót tại đống có bàn đài thôi chẳng mấy các bạn đấy ao tại đài dừng ăn hay sắp ti cái lạnh khôn lớn đấy dừng miên bảy mặt dừng mà nè cầm bông tại rồng chấm cứ lục lún nơi khai cọc còng alo chùm đẹp xưa lục lún bạn đẹp xưa bông chấm đẹp xưa lúc ở lớn nắng cầm thi dương đại sát sau cái phim đó cầm phong nị giam pi bờ thiên đập bọt rồi biết nâng sầm phê rẽ liêng sầm át đại ban trầm trời lục miên sầm núi sầm chén nâng đập bọt thì chưa bông sầm chén chả bạn sắp biết mình sẽ bọn tài nâng mình toàn liên đại dục ba lên nhóm bình chân chà thay mấy tiết lâu bạn là nâng nhóm nhóm xong đại dục ba mối họ dương xong ăn đây là ban qua lo nữa thì mối dương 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 do tập bông máu tôi thì mối đừng tất dạ mấy tiết mạch tiết
lúc nón đã dừng đã tập bu ở vây cái nói ở nhà kia tập bu còn mò ta tập bu năm và hai đặt tay vô bò dương chà bà thấy dương do tập bu nó mà tôi thì môi sạch à nắng bà à thì tí dương do trang máu dương do trang máu bà sân kia mình nuôi dương này đã đâm pha là bỏ nâng chư, rồi môi co là bỏ nâng mình chư, dừng đâm chư hai á. Chà. Mạch tiết. Dừng giờ chàng đang mặt đo hò cả chợ dừng nâng á bỏ. Chà. Bà đo cả chợ dừng nâng là chàng sang sang, chàng sang, chàng sang nâng hai. Nhưng mà trong cái chỗ dương lớn đại mà nó nè xóa đại mà toàn bàn trong cái chỗ nữa á. Chà. Vâng ạ. Vì nó dương trong cái chỗ ở sàn hơi. Một tiếp. Dương cho đại dương lớn đại dương số dương bây giờ bố tập sàn nữa á. Chà. À, dân giờ đại dân nắng tưng chụp bò chụp môi nắng cả bu chụp môi thằng ta thằng hái dân đo dân cho cha dân đo nắng để cho đại dân để cầm không được nữa. Dạ. Dân đo thì thấy về nắng ai cả nắng nữa ai sẽ cho đại đại dân ban đo nắng. Dạ, mệt tiếc. Bà thấy thì bay nốt. Dương đo thì môi sạp bu nâng hái. Dương liên dịch môi tạc đau ôn ôn á. Chà. Và dịch bằng tạc đau nâng ở phố hái. Dương cho môi tạc ở dưới dương liên dịch môi tạc sạc ôn ôn. Tạm tự ở phố mà lê tực bánh mình đá lấy chăng? Ồ hái. Ok, vậy nhọt tịt mà lưng lớn, khát bao ngã hay. Bạn bạn nhâm sạp rật vô là phải chẳng tới vì lưu màu. Sạp tam từ sạp vinh ná, cũng sạp tam rật vô. Ờ, vậy tam từ sạp vào. Bạn chà, nhọt tịt chẳng. Mày tiết. Thật bật lên tế. Dân lia cho môi sạc xa. Dân lia cho môi sạc xa đã tắt cái đáy lia cho môi sạc xa ôn ôn nâng hái. Dân lia cho mát hái. Chị ca xa cho bọn. À cơn. Dân đo xa thì có đáy nâng tế ở hôm đó là cho đáy nâng đáy dân. Nâng dân chị ca xa cho bọn bạn. Chà, ơ cơn chả ra năng lực lớn. Ơ cơn là ca chơi rùm chà, miền bị thi bùi tia đây. Ơ cơn chả ra chùm rịp lia lực lớn ná. Chà, chàm ở rì dạ ca liên sử mát đai rồi bỏ lục luôn mà anh ta lục bị chìm đất kết thà ca liên bạp ní vì trăm trai đai rồi tế ai xâm lập mê rốt ba đai rồi cái dạng nà chà. Xô mò khôn bọn sử dịp thì có tam ca miên mặt tế rồi bỏ lục luôn nửa khách có công đại bàn nì dây bì rồi bị liên đai vì thi liên tức ấy chỉ đám để khiêm bàn sử dạm bánh mấy ní khiêm khơi ta ca thuơ rồi bị ní cơ bản đây tại vì smoke smoke nha, xem nhé, bây giờ chuyện bằng phổ biến chuyện riêng quạt anh uốn, trả lại tận đám tức ở phố sân, từ một trong ban tức do mình liên đai, rồi vậy vì hồ bây giờ thở hơi, chẳng để khi tam sầm nôm po bằng cam vị thí cứ xôm ao tại bằng phổ biến anh uốn tam lủng đắp đại nhạc kru càng xuống ở trong quạt miệp sàm bánh bánh chia ca phá sở, trả, tức liên đai dương mình chạm bạch dọc tật tật chạy đàn tật đại dọc mà liê nằm tật khát bê khát ô khát bằng thạp vị cá dương cơ năng tệ xung quan dương cơ năng tệ chứa rưu dọc tật ná đại vì thả lá dương mưu nâng phân này khơi ta thả lá khám miên khá lấn khám miên ở chìa rúa hai tật nâng dương xung quan bộ phúc cho mạ loa dương mô prá à chất tục thạp đại ca bàn hời. Chà, sống ở cơn. Khi nhóm có miên xung nô mới tiết trong chùm riêng xưa lục chiếm đất đài. Tiếp tục tần nâng chạp ở rõm thác ca liêng đáy nâng. Bà sân chỉ dương liêng đáy nâng sử bú mên. Ta dương liêng nâng nâng chán đáy rư chán trôi chẳng á. Chà, hay nâng ca liêng sử mát đáy đòi ca chạm tực vào hô chào nâng. Ta mùi na và xa chiêng hay việc khóc nghiệp bạp nà chà. Sống ở cơn dù bố xung nô bóng sẽ chỉ có
Chúng bạn vô khơi ta xâm nguồn chia xâm nguồn mũi đại bây giờ mất FM 95 cũng phong tài chăm sản phẩm. Hay chia xâm nguồn đại cú vô chất tục đạo. Bởi vì chỉ cả nó bắt bắt chăm tháng ngày. Cá liêng xa mát đầy nâng xà bu nâng nông chán hay nâng cá liêng xa mát đầy nâng xà bu đáy tái liêng đòi bằng hồ tật chào. Chạ tật chào. Mình chạy tật cháu thế này chạy bất cứ bằng hồ. Chạy bằng hồ cháu là. Chạy bằng hồ cháu là. Chạy bằng hồ cháu. Chúng chúng riêng bằng cá liếng xa mát đây nước nông chán đây. Hay tức nắng tức đất xóa nước nông chán đây đó đây. Cá thua bạp ní mình chỉ một chỗ bài mức xâm rạp cầm chặn mê rốt. Ở bàn trăm trứ. Từ tam cầm thi để bàn cầm nạt tế bị bố mê rốt. Để chênh bị bàn đầy có khó rồi bỏ dưỡng. Vì nơi đại thất nước nông tức đại liêng liêng nước đại đại chia đại đại. Hay vì còn nơi thì tao chọn được đầy bỏ dưỡng hay bà sân chiên là kỳ tử liêng đầy mình toát được nông tật nắng ai nó mê rốt tự đầy nè mình nè tiết chà chẳng mình này thay dương liêng hay dương chạm tật sạch lực đầy bảo hồ tật cháu vì lọ dương liêng nông chạm chà tụi bây mát chùm rơi tí bí nữ cơ cà liêng đầy đòi bằng hồ tật hay tật đầy chanh bí đầy dưỡng vì hồ cháu hồ tật nông thống rưu môi hồ tật cả lại nhà mối đầy dương ai cực cổ bán hồ châu nồng lưu ấy chẳng thầy. Vâng. Chà. Chẳng ca liêng xa mát đáy đòi tức nực nông chán hay nâng ca liêng xa mát đáy đòi chạy tức xa át bì lửa đáy. Ca liêng đòi chạy liêng xa mát đáy nâng xa bú đòi chạy tức bằng hô. Từ lửa đáy hơi hô cho thật cả rõm chỉ ca phải xa chiêng. Hơi chỉ ca liêng đáy để trăm trời. Chà. Vâng. Xong ổn lục chấm đất chà. À lời này dân miên prai mật dân gặp bông rong chàm cứ lục đín ra tà nạ kỳ rì. Hello, chà, đặt từ bên nhà, chà phải chăm du phê, chà. Đặt máy băng ca cho người chlong xinh xinh, xông lên xong át đáy nâng xa bùi chân nít, chìa phí xe, môn phê chạp căn trong này à hả, nâng cài phê chanh phí bằng cùn. Chà, lời lục đín bàn vân bên nhà, hello, chùm rịp xua lục đín. Chùm rịp xua lục đín, chà. Chúng rịp xua, lúc đến ngày nâng cầm thi dân, cầm thi đại sát sau cơ phiêu lõ, nì dì ẩm phí rồi biếp, nâng xong phê rẽ liêng xa mát đáy ở ban trầm trời. Lúc miên ở bấy chân chúng rịp xua mà lúc bị chịu ẩm đất nâng lúc xảy ẩn lúc thiên ca giả lai chạy kết xông chơi anh chá. Lưu tế chá lúc đến. Nhóm lưu lúc đến chá bác chè, ná. Chá xông chơi, lúc miên xông nụ ấy xông chơi ná. Chế bằng tam ban được hàng nơi tam chuyển được bắp đó bằng thị trang nhưng ta nhưng mong tâm tam ta nhưng mở đắng thị trang là âm minh đôi chi âm minh phục quân được tam sáu riêng mười mười được tam sáu cũng bằng âm minh phục quân hay là âm minh tất sát bằng ca liền bài nhưng trong su tha ta su minh có bằng mình khấn minh thiên ca đang mất bằng đi bậc thái mình có ao ca liền bài smart bài nên âm minh ca tụng tụng đi rồi đó tam chân mình bắt đó bông, chà, là ông mình tên đấy, chà, mình tiết tập năng tế, ngày mình đi thiên ca mình bằng rồi dùng những cái ngon đó bằng tăng thì tăng thì mỗi thì càng thì chà, ở con tập năng tế lục đến, tập năng bom, ở con tràn á, chuẩn bị đi chăm sắp đạp ở lục cọt bọ sài sầm chơi chà lục, lục đến cả xưa thà ta dân thuê dân bách đâm bay ở miền ca liên xa mát đai nâng ở bàn tù lũng tà liê dân miền vị thiên ạc ca dân mạch là bộ phía chán ở tam chân ở bót ở miền tật xa tê hay chì phía xe tới cư ở phía chán ở miền bằng côn ở nà mai rư cọ bằng côn pra pra tay mặt đòn chà kèm phù xùm nô lục đín vì hạ đô chuyện đạch vì khí nếp vì rường bằng côn ở nà mai hay nâng ca liên xa mát đai chà phù bằng côn ở nà mai vì miền ca lũng bạc bằng tách tại chùm phù ca liên xa mát đai chúng ta vô kinh thái vì mình chỉ miên bánh hai thôn phố xâm rạp chú chân dưỡng quật ăn vỏ tê. Chà. Chúng phố chú chân khá quật miên tức đâm bài cho tù tiền bàn. Chẳng ca liên đáy mình chẳng nái tức chả ơn đi. Chà. Xâm rạp mà phê một phê lắm. Hơi tức đại trời dô một liên đáy bà xân chú chân quật nơi chân bật ngay đại sở giá. Quật ai pra tức đại quật pra chỉ phải chạm nóng bà này. Chà. Còn đại dô mà liên sử chú, cô sử chú, anh ta chú thất bà này.
tam bữa tới bữa quạt miền tự đầm bài nhám miền này thà quạt còn miền tự liền đài đài mình chắc lâu đó bà, hơi sầm ú miền sơ group deep xa đúng không thì con ông trời chiên là chạm cam bồ chia dưỡng ai những nghe ai những tính hai bên mình miền lại thay thì sầm ú chà chà ai chúng quốc ca sầm liền đài đôi chỉ thông biên con sầm đã tức cô chia chân dưỡng con ai rộng bàn chà chà chúng quốc bà con là nào mai vinh dương cầm bông tai thư ca sạc xa đây bị cùng vạc hạt bọc chìa chân để nơi chân bật ngay ngay chìm xếp bóng phồn chìa chân để mình chỉ bị vạc hạt hay đừng miệng hay miên ca chuỗi ập thâm chỉ riêng là hồ tam là gì ca bình dục rồi bỏ chân còn miên tam rót lời rót còn miên tam ong ca chỉ tràn để bàn chuỗi cần để ta vì mình toàn cướp tam đầm ca bỏ bằng phần chia chuyển dương để cầm phong để trời ca thì tam bữa tới bữa tiệc tôn tận năng vị thiên là cá đôi chia bữa thiên là bạn dương pi muốn lục say chả dương bàn gì hái tha tị vi bị phục lục liên sầm át đái nước dương bàn chặt vị thiên là cá đòi bằng học ai miên chả là na thuê làm lực khuộc nơi cả tụi bị liên đài này nằm bay ở vị trí chôn đôi chỉ bị nhẹ rầm vị trí chôn dưng mình chẳng lực đại cha cha nói chỉ vị trí vị thiên là ca mũi đại dương tài làm lực rồi cho nằm mặt hơi trăng tha nè ăn vót cứ luôn dưng toàn cha cứ chỉ vị trí chôn nó ngay chỉ nè ăn vót cha dưng đáng ngay tha ca liên đài cứ chia vị trí mũi liên đài số bốn nó cứ vị trí mũi sầm át đài ở sát nằm bay cạnh thôi ca cho lòng chúng cứ tam thì dạ đài để dân ban thuê pi cầm thi cái lò mạo hài dân nè đại anh vót cứ dân chỉ bị chỉ chôn cột bộ nội ảnh cha pro tha dân ban đăng hai tha bờ tây dân miền ca anh vót nơi thị vi bị phục lộ liền đại như du chân nam hài dân dân cô từng ở cái cô tài nằm nè anh vót từ cha những cái dòng miền sầm nô mới tiệt cha chuẩn bị xua từ lục sợi chân đà đái tha nằm bay ở cổ ma chai pi rồi bị liền đại cha ban trầm tới ta dân tới thuê đôi mà cha sùng à con sùng rập sùng đùa cha nằm bay ở cụ ma cha pi đập biệp liêng sầm át đáy ở bàn trầm trâu dương đại khát trâu tài thưa với chi cùng ru là o đào cụ ma đòi liêng sầm át này rồi bỏ luôn ai nè chia bảy trăm ở bộ quạt bàn khơi phong cha ai môi tiếc cứ tha trâu đặt tươn tỏ bị dương thưa hơi ở kim mưa hơi dương trâu tại đặt tươn cha nâng rụm lực chiến địch đó là bộ quạt chà vì ca liên xâm át này đã trăm trâu tam bật chạy cái tí rồi hốt đó nè từng ổn nụ ảnh vọt khá này thì chỉ từng lọp là ổ chà trâu prap mùi tích dương trâu prap bị phá là bị bác đại nó không nụ vì mình bạc bọt đó là sốc cập hiếp cả khát bằng bì bì lìa prap ca nó đòi xa chùm ngư xem xìm nó bị đại bộ kì bộ quạt được ổn nụ mình bàn liên xâm át này nâng xâm bộ bàn trăm trâu nụ chà nít chặt tục đôi chi vì thiên là ca mũi đai mình chẳng lúc đấy chá rồi tha ca nào để dương ở rầm lực dương bằng cọp dương đạt tươn chà hay dương ban ở prapi xả rạp giao nơi ca liêng xảy ra đai nâng xả bù nâng cứ sắp ta chê vì thiên là ca mũi thôi ào cụ mà tụi tôi còn dựa đăng hay phát âm chân bi của má tôi tội nị ấy đai chi tùm lọp là hốt đo thông chà chẳng đôi chi xâm nua rồi bà lục đình chẳng có tha thơ đôi mặt đạch nằm bay ai bằng rị ca dựa đăng nâng toa thì dương luôn dương nâng dương cho chặt hay ăn vọt hay práp to khnia là yu yu tới vị trí tụm lọp lọ hay cha ơn con prai mẹ sđap chi tim trai lơ nên ai tụ sạp mà cam thi jeung tam tia lịch 077 615 512 cha 0 96 490 1 61 61 និង 0 71 260 86 จ้ะนิ่งขยมสมอนุญาตบรรทอสมนูมุยเตี้ยเตจ้ะสมมติสุดตลกเจ็บดันดองถ้ายังตรายการสมเพรียเอาไว้คละดำใบเลี้ยงสมาร์ทได้บานตรำตรึหรอกจ้ะสมองคนสมนูนี้ดำใบเลี้ยงสมาร์ทได้บานตรำตรึมันจำบัดเตรียมตีสมเพรียเอาสมโบโฮเฮียนะนาตีมีแต่สับบูหนึ่งตึกกรุบหายสบู่นั่งจังใหญ่ท่าสบู่ไอ้ได้ตั้งหลงสบู่เดลชมบ้านเหมือนบ้านชมเรียบนี่คือสบู่ไอ้ก็บ้านเลิกเล่นแต่สบู่สำหรับดอกบังกุนดอกสัมเพรียอุปกรณ์เวียนเหมือน
chiết axit chran chiết ba chran vi aj thua ai rolie dai jeung a nang hoy lung dak leu karo hoy ba cha anchang sabu dom sabu masai sabu bau ka ai bu lien chan ni ban ni lu sabu lien chan sabu roch chma ba chi mon aj te pu sabu lien dai vi mon nang ta ke liey sai khlas ngam mon ban bu lien chan lai lung kat pe ni cha anchang sambhara dambei lien samat dai a ban trom trou cham bai trou mien sabu nang tuk saat hay xong bịa bản toa mình xong đôi chỉ cần xay thùng tất cả lại liếng đây anh ứng có chạm mạch đấy phần trái ôi tại miền xã bú nâng tất cứ dương ai liếng đây mà hài hay xong khán cứ dương vô lý đồ biệp liếng đầm nạ ca để trời liếng luôn trời liếng và mà đầm nạ hay liếng là pê na để dương trời liếng đây chà ưu tiên đôi chỉ bằng phô như khá quát tù tiên mai tù tiên chùm này hay quát liếng đây tam bích mình mèn chẳng đi cứ trời liếng đây hay chạm tới tụi tiền bài chặt căn chấm này và số máu con chà phe chán cứ nhắm hai bàn liền bộ nhắm hai bị bật lại chà số máu con lụi chậm đợt chà phái mặt cầm bông snap cam vị thi tivi bị phục lục liên sầm át này protein ở bát rồi biếp nâng xong phải để liên sầm át đáy ở bàn trăm trời វត្តជនបទក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាអង្គការ UNICEF និង SNV ចាសសូមអរគុណសូមខ្ញុំសូមជម្រាបសួរទៅដល់លោកស្រីខាងសុខភាពសិក្សាបន្តិចថាបើសិនជាយើងលៀងតែយើងគួរលៀងដៃនិងសាប៊ូនឹងគួរតែរើសទីកន្លែងណាដែរឬក៏យ៉ាងម៉េចដែរអ្នកគ្រូចាចាសសូមអរគុណចំពោះសំណួរយើងត្រូវតែលៀងដៃនៅកន្លែងណាក៏បានដែរឲ្យតែអ្នកគិតថាដៃអ្នកមិនស្អាតដៃប្រឡាក់ឬក៏ធំក្លិនមិនល្អហើយមានសម្ភារៈគ្រប់គ្រាន់នោះអាចយើងអាចលាងបានហើយចាជាពិសេសថានៅចិត្តប្រគុណអត់ឲ្យលាងអីចាឲ្យតែដៃប្រឡាក់ចាឲ្យតែដៃប្រឡាក់ចាយើងចេញមកពីប្រគុណហ្នឹងពីងទឹកនៅក្បែរហ្នឹងគឺយើងលាងទៅចាចាអឺអ្នកខ្លះគាត់ថាមិនហ៊ានលាងកន្លែងកខ្វក់អីគេថាលាងទៅក្រែងលោអាទឹកច្រាំទឹកអីហ្នឹងវាខ្ទាតមកត្រូវជើងត្រូវអីវិញអញ្ចឹងគ្រូចាចាអញ្ចឹងអត់អីទេព្រោះថាសំខាន់យើងលាងដៃយើងមុនយើងញ៉ាំអីអញ្ចឹងណាចាសូមអរគុណឥឡូវហ្នឹងយើងមានលោកប៊ុននីនៅខេត្តស្វាយរៀងចាហៅលោជំរាបសួរលោកប៊ុននីលោកជំរាបសួរចាលោកប៊ុននីថ្ងៃហ្នឹងកម្មវិធីយើងនិយាយអំពីរបៀបនឹងសម្ភារៈលាងសម្អាតដៃលោកមានអ្វីចង់ជំរាបសួរមកលោកវាគ្មិនសូមអញ្ជើញណាបាទសូមជំរាបសួរលោកវាគ្មិនបងតាយងចាសូមអញ្ជើញតែខ្ញុំចង់ទូលយើងមិនទាន់យើងបរិភោគអាហារដោយមិនទាន់យើងដៃយើងតាផលរបស់ពណ៌ឲ្យតែបើកណ្ដាយើងនេះហុកខ្លងចាបាទទៀតហើយសំណឹងទេអរគុណច្រើនណាចាអរគុណលោកនេះលោកជំរាបសួរជំរាបលាលោកនេះណាចាំលោកគាត់បកស្រាយជូនចាលោកជំទិតតើការបរិភោគអាហារមិនបានលាងដៃនឹងមានផលប៉ះពាល់អ្វីខ្លះដែរចាសូមអរគុណបងពិធីកសូមអរគុណម្ចាស់សំណួរដែលបានសួរខ្ញុំសំណួរអ្វីមិញបានសួរខ្ញុំថាតើការមិនបានលាងស្អាតដៃហើយចាំបរិភោគបាយចាបរិភោគអាហារចាំអាហារកាន់បរិភោគនឹងមានផលប៉ះពាល់អ្វីខ្លះចាខ្ញុំសូមជម្រាបជូនថាដៃរបស់យើងវាមានចលនាមិនឈប់ក្រៅពីយើងភ្ញាក់ពីដំណេកហើយវាប៉ះ
ครุบเอาไว้ไปตรงอ่ะแต่เอาไว้ตรงนู้นพิจารณาเป็นสะอาดจ้ะจังมีโรคมีนชรันประเภทนั้นในโรงพยาบาลได้ยังให้มีนครุบเปลืองอ่ะบาดเส้นเชียร์ยังเหมือนบานเลี้ยงสมาร์ทได้หนึ่งสบู่ไอ้บานตรมตรตามดำเนินการทางผมใบหรือผมบุญในครูบอกบานจุ่มเรียบเต้เมรุกนุ่งเวียนหนังโจลติดตามได้ตามจำในหาจ้าโจลติดขนมม้อนไอ้ติดขนมปูเวียนบางก้อเชี่ยจมือเรียจมือคุเรียจมืออาสันตรกจมือเพลหาจิจารเทศได้จมานผมเมียนเปลจุ่มเรียบจูนไอ้บานเส้นเชี่ยเยอะเหมือนบานกันจำในติดตัวเทียนจุ่นไอ้ได้นี่ได้เหมือนสารนี่เวียยังโยตปะจมอวิ่งไอ้บางก้อจมือเพลิดเพลินหามนี่ใช่จมือเรียสุดเจดามจ้าเฮ้ยจะพิเศษการมันบานเลี้ยงสมานใดหนึ่งสบู่นี่วิปะพอลสำคัญนะแต่เลิฟขมุนขมุยขมุยได้จีโกมากราบปรามชั่นนำแต่มีปปอนกาปีมันตอนคลังโดยมือทอมจ้าจังบาดได้ยังมันสะอาดการจำในตัวตัวเตียนตัวไอ้เมียนจมือเรียนั่งจมูกโดยเพลิดเพลินหามจิตใจได้อาอัยกุมารหรือมนุษย์ทมสลับบานจิตใจก็จมูกเรียนนั่งจมูกโดยเลี้ยส่วนโอ้จ้าส่วนบางคนเหมือนเต้นจ้าโปรไอกุมารกอดเลงได้เลงเองจังนะจ้าให้จำไหนสกปรกกอดก็มันใส่ละอ้อจ้าส่วนบางคนจ้าส่งจมูกสู่ตือลูกใส่ฟองได้ท่าดำใบบางกอเพียบงี้สู่ไอกุมารนั่งสมาชิกครูซาเลียงสมาได้นั่งสบู่นังกลางปีกามีนตึกมีนสำหรับเลี้ยงหายนึงตายเยิ้งกูแต่เติมมีนไอ้บันไทมปีนังเตี้ยได้เต้จ้าจ้าลูกน้องการเลี้ยงสำอางไหนว่าสั้นจีอัดมันสับบูให้หนังตึกกูยิ่งอัดยิ่งมันอัดดอกสายปัญหาหนังมันตีปลุกทายิ่งดอกยิ่งปลาไผ่หรือกบสัตว์หรือไอ้กูวิอัดบังกอรูปจ้าด้วยกลิ่นชมาจังใส่อาอาบานได้หมดเลยยังเลี้ยงบานด้วยขี้เนี่ยก็ปั่นแต่ยังอัดมันตึกจำร้ายบนสั่นจะยังเลี้ยงแต่กลิ่นชมาคือทำวิอัดบังโฮไม่รู้กังจังปีใดดอกบ่อยยังบานจันจ้าดูใช่ไหมวิมันอาจสำลับไม่รู้บานออกมายังมันตึกเตี้ยยังอาจปลากลิ่นชมาจมูกสับบู๋ก็วิอาจจุยคลาดได้ก็ปั่นแต่สับบู๋วิลอเจียงจ้าจีบแซ่คือสบู่ให้มีตึกเตี้ยจ้ามีตึกบังโฮจาวเตี้ยบันสะอาดบางส่วนก็ทำยังโยกฤษมามันยีก็เจาะได้ยีได้ให้ยังจูดอ่ะลูกใส่จ้าจูดให้พายจีบในตามันตอนสะอาดระดับมันตอนสะอาดเตยปุธาวิอัมเป็นไอ้บังโฮจ้าบังโฮจังวิอ๋อพวกยังจุดวิจุดบานแต่ดมนาแต่บานโดยถ้าวิ่งปูนนกกระลิดหุ่นกระเจาะหรือก็กิดกระเลียนนะวิ่งมันอาจอ๋อเตยจ้าสมองคนจ้าไปมัดบางส่วนจีมีนสมนัวจ้าหรือก็จ้องใจรำเล็บบอดพิซซ่าเตะโต้แต่หนังการเลี้ยงสมาร์ทไลน์นู้อาจตรวจสอบเมื่อกำที่เยื่อตามระยะเล็กโซนจัดสับปรำปีปรำมุ้ยรอยดับปรำปรำรอยดับปีโซนกายสับปรำมุ้ยบุ้นรอยกายสับดับมุ้ยหกสับปรำมุ้ยนั่งมือสายเตี้ยโซนจัดสับมุ้ยปีรอยหกสับสามสับแปดสับปรำมุ้ยจ้าในขยมเมียนสมนัวสมโนมันต่อติดจ้าจังอยู่ในสัวตาหลุ่ยเจียมแต่ท่าตาเมียนสบู่เตี้ยเขาท่าสบู่ยังขนมหมักคลุนนู้ยังเมียนสบู่จราโดยเฉพาะสบู่บอกกระไอสบู่เกาะเสาะสบู่ดอกคลุนจ้าสบู่น้ำไม้สำหรับสตรีให้นั่งสบู่โดยเฉพาะยังสำหรับเลี้ยงคลุนจ้าตาถึงอ้อนนั่งสบู่ตัวนั้นยังโยมาเลี้ยงได้นั่งตายไปอาเชเรียได้หรือตีจ้ะโดยท่าเนี่ยคลาสกัดโยทั้งแบบสาวยังยังสบู่นั่งนะจ้ะชีจุบอลชมสบู่ไอแต่ชิมุสบู่ไปอาชิมเรียมเมโรบานติดริชานจึงมันดังจ้ะสำคัญคือการเลี้ยงกับวันเนี่ยปลาสบู่นู่จ้ะตายก่อนเลี้ยงกับแบบไม่ไอสบู่ได้ปลาบานโดยชมบานชมเรียบปีมนจังทาสบู่เลือกแรงสบู่สำหรับเลี้ยงบางคนจ้าสบู่มาชมนุ่นได้กี่ปลาสำหรับแต่เลี้ยงซ้อมไปเรียนังยืงยังมาเลี้ยงได้อาหนังบางกอปัญหาดอกสบายยืงจ้าโปรวิมินจีดสิทธิ์ได้หรือจ้าในสบู่มันจีดกัดวิมินจีดบาอย่างไอ้กระบองจีดกระบองจ้าจีดกระบองจ้าพิจารณาวิมินสบู่ขลักที่เธอเปียสิทธิ์ได้แต่เปียฉันกระบองจะปลาดอกล้วนดอกไอ้นั่นคือสู้ได้เธอปีบ่า
Sum ok. Đòi pe vậy cái bông chứ nhầm nực khơi đòi rừng phe. Cầm bắt tới được phe. Cái nào dân vô sờ bỏ chê sờ bỏ ấy đập tới cái thác lại tới chỉ cái bông. Chà hay tới chăng cái thác cái vô phe nâng mà liếng cho nó sờ bù. Ta phe nâng với ai sầm lấp mê rộng bàn đài tới chà. Mình toàn miền ai xa nãy chứ ba tha phe nâng ai sầm lấp mê rộng bàn tê. Ra là thay chui chùm rẻ. Miền nỉ dây khá. Chà. Hay vì cảm thấy dương vì muốn dương miền cả này nom ở para phe từ pru về miền các bông được non chưa bận đò sòn trái đào xa sớm mai dương ní ở sớm mai ní dương miền cả bị vọt càng phải xịt cái lắng chấm cả liêng đường phe hay đôi chia về hồ sớm mai hai chấm dương này nom bằng phong dương vậy và tài quản nói chung ai bị tiệp xa có quản anh miền sabu, sản phẩm liêng đáy liêng sản phẩm bảo quản bán đáy bảo quản ai ấy nữa, chứ sabu, bả sa chiêng phải, chẳng lúc miền sa tha phải dừng dừng ở tục chợ anh chẳng á lúc, chẳng sabu nó bắt chì ai sản phẩm mèo bán mấy được cái gì mà chả, tam bắt sabu để luôn được tiệp xa phía trán mình ai sầm lấp mê rốt mà anh đi việc khăn tài chuối chùm rẻ mê rốt thua ai mê rốt là tranh bị đầy là ở phía cái anh tao một bảo chùm rẻ tê và khăn tài chùm rẻ mê rốt tranh bị đầy chà mình sàn cần chẳng phải mình đáp hai chị a miền cà phan cho lắm đá được nhầm chẳng đấy chà cà liền đài đang sầm bú cư dân mình đang tha vì chia rẻ việc sầm lấp mê rốt còn mình sầm lấp mình tái bị chia rẻ đại sao tại vì hồ tới tạm thực dạ ông con trai lâu chưa đặt cha lâu nay niếng à tu sửa mà cầm thì dưng tam thì dạ lệ sơn chặt sập bầm pí bầm muối rồi đập pram pram rồi đập pì nâng sơn cài sập bầm muối buôn rồi cài sập đập muối học sập bầm muối sơn chặt sập muối pì rồi học sập sam sập bạch sập bầm muối cha những nhóm miền miền mật bảy mật muối tu sửa má ở chỗ bà răng alo chụp xuống lục bà răng chán chán tụt sắp mặt bị khăn nà lâu tôi bị khai bóng mình chơi ngày nà ok lâu miên xong nụ ấy xong chơi lâu nhưng trong bài bảo là bài luôn trong xưa tôi lộ một chuyện bật thả tá bà xong thì dương này chưa một bọc hay bà xong thì dương miên tự tức hay ớt tự bưu hay lưu cha cha còn dễ thả bà xong thì dương này nơi đâu chậm đầy dương ai vô cô sập cây đến từ nhi hái dương dương liền tất cả hai chục là bề rồi màn thế liền mình lật cây chẳng cái lục á dạ chà chà ấy tiệt lốp dạ mình ấy tiệt tế mình tiệt cái năng tức là ocon lục chăm sóc tạm biệt chịu bệnh nhé chùm điệp lia lục bà răng chà ôi nói chung ai mình tên mấy nhóm xu ở chùm điệp xu lục chậm đất vì rừng phai hả lâu miên lịch rừng lạc cây mà bôi tia tay chẳng ta ai chùm rẻ lấy nhóm ạc tâm xu đó xùm lạp bê bà xanh chìa lạc cây nâng ai chùm rẻ mê rốt bàn này tì lục chùm phu ca chùm rẻ mê rốt đó xùm lạc cây chùm dô tha vì ai chùm rẻ bàn bà xanh chìa quạt miên tức bánh bánh còn bàn như vậy thà còn miền tức sát hay năng lực cây chẳng bà sân còn nhi từ lực cây có mê rụng mình tay nà này tốt tại còn miền tức sát liền tức sân bàn tay vì ai xâm lập mê rụng bàn được ạ lục khi mình chắc bạn đấy thà ta mê rụng một chùm nuôn ná để ai ngọp đòi xa lực cây tại ta vị thí bổ rán chấm chấm về ngành thì nhé vị thí bổ rán dương vị trí chân dương còn tay ta dục lực cây vô một thôi chị hả vô một chpung hai con vô thai cứ chia ở sốt sầm rập sa chpung chia thế nên sợi này bị chòng từ lấy tận ngâm tiết nó lộ bạn con vô thai nam sa hay càng sốt chia sốt bờ ran đó bỏ mai dương sập ngay ní miền vô than muối mà xem đó sốt bờ ran muối có con vô sợi cây ní mà thôi chia sốt sầm rập sa này còn tới trong thai sầm rập mê ruột đầy miền đường đầy đứng chia bờ phết mê ruột ấy cho mình mà chăng sống ở phía tôi rừng này chăng sống ở cơn tạm lực cây nâng ai chúng làm mê rộng nâng đai nâng màn đai rỉ tế chăng mình màn mình hiện xa lại thì chăng bởi dân ở toàn miền ấy đọc sáu lộn đấy chăng sống ở cơn chăng dù là ó lộn bà ráng của ta liêng nâng sạp bu tư chăng nếu sạp bu là lớn nâng mình chỉ thay ấy tế
sabu chạp cả bao nhiêu sabu mà sai cả đó liên tới cha đầm bay ở vì là almeroc từ ở từ cha mảnh nắng khi ban chạp rắm chung quân nước rú ban miền bắc sa tha và toa pi liên đại hai nắng dương bạch chuột ấy gì nè cha dương khoan ta là lo vì từ ta bình chân dân là lo tới hay dân phơi mình ở bên suốt xong nước rú bị vô tha đấy ban dân ập chuột cha sum ở côn sum rập sum nú cha hát đại dương mình ban mình sọc chặt chuột nú cứ tha bị môn dân chuột mền ta đời ca sao chiêu bật bị sao khơi tha cần nát đại dương vô từ chuột nú cứ to to khnì ai mình sạch bởi sân chỉ cần nát nâng chỉ cần nát thay mây chỉ cần nát sạch nè dân vô tha việc sạch việc steril ấy anh đang dân chuột ở bàn nhà thì dạ bàn tay dân ở bàn đằng tê trong can nè đi không có sao mới nè đi chuột hái tục cháo dân một đó dùng chuột tiệt to to khnì ai miền chọp nô chừng ngư đặt sai ai thì bởi dân miền chừng ngư lâu đằng hàm chăng tê chăng ốc khôn chăng là loa tới chiêu viên chăng nhầm xong bà chạy lại rồi loa chăng rồi loa thắng cứ tha dương rồi loa thầm xuống mút đòi xa chăl chăng đòi xa chăl chăng là lươn tiền chăng càng tần lươn chế là tam restaurant rưu sân tha kia xinh xinh kia miên đạm mà xinh á chăng xinh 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 đầy ốc khôn à lấy dương miên lục tối nó rõ tà nạ kỳ gầm bông rôn chăm à lô nhầm điệp xu lục tối à lô đặt từ bên thay đang lưu từ mình đặt từ bên bạn trong sớm chi giờ mình đang tiện lấy cầm thì dương có chất đỏ lấy nữa sau là bao nhiêu tỷ tỷ cha nếu khi mình sầm nô mới tiện trong chuột trong chuẩn bị xuôi lục từ lục chậm định tịch tha và săn bận đầy rồi bao dương liên mình sạch ta viên đang bằng co chuột phải bị bả vậy là tiện thay một tỷ tế ở má ta dương liên hai dương mà bị sạch thấy từ dân từ chập này chập nuôi rồi cái dân nhầm anh chẳng là lột tai về chuột mạch thì tai lột chẳng tam giá bom thì có trong xuống trong tha đây mình sát ta liền đây mình sát liền đây mình sát nửa bên dân chập căn chừng đấy hay dân chuột nửa phần bị bả ấy tiệt bởi dân dân từ chập căn chừng đấy đây mình sát tam giá đây mình sát đây mình mê rộng đi về thua bà sân chỉ dương dọc đáy này tập ra xâm rập căn chấm náy về thua ở miền chấm ngư phơi đằng hàm này chấm ngư phơi cả hả bà dương dọc đáy này tập kè chấm mò rư mươi tập chút mòn đáy bà đáy mình xa ní nó mê rô chô được nóng suốt hơi bà dương dọc đáy mình xa ní tự ế luôn dương với ai mà coi miền com rồi mò rư mươi chấm ngư prùn nơi ta chô tạm xa bày ô chà chấm ngư prùn với ai chơi điệt tất tạm để bị chlong mà tạm đại dương hái dương vô tới ai là mò hải tới vì rất châu tới khnông tới bài tới khnông bài dương tiệt hai chú phu ca từ tu tiên đã xa hà đòi prà đại mình xa ní thưa ơi chúng ngư chỉ tranh bậc hết để miền tam phơi đằng hà phơi hà bằng coi chỉ chúng ngư rư chúng ngư riết nửa lư khmer khmer trong trăm năm để ai bằng coi sắp đòi khoa chiết thực chỉ những nhồi cha sông ở cồn sông anh nhà từ tu prai mật dương bản tó hello chị điệp xúa cha sông scotch mua phong lốc nhóm chúa mua hồng sụp phi sọc lan khẹt xin riệp ô cha hồng sụp phi khẹt lan khẹt xin riệp lốc miên sầm núi sầm chớn nhóm xua nhóm xua là bởi vì ở sầm bu hơi chừng đâm tích đau ôn ôn chưa còn lư ôn ôn dừng liền bài nấu tơ ai lập đi ru bàn để đi tới giang na cha phần năng tế con trai nè luôn mà đong đấy chập liền là cây vậy liền tất cả đang ôn ôn mà đong tay ớt sầu luôn dạ xong chơi xong áo con nhập bùa mà cha sầm núa bánh bánh cha sầm núa ban xưa khi ông thà liền đáy nâng tất miền tất sạt liền tê miền tế tất cả đang ôn ôn ta ai sầm lạp mê rốt bán ớt nơi lượt này mê rốt nơi lượt này bán rưu tê khi ông xong dùm biếp thà tức đại ôn ôn chia tức đại mình ai chấm làm mê rô bàn thì vì bố mê rô phía chả là ngọp nơi nóng dương mình thả xa lạp với bố mê rô cũng hòa viên tí tế vì ngọp nơi nóng xe trang là phía chạp bị học sắp được rế làng tư chà tại vì tức ôn ôn bàn mà được rế lộng tức ôn ôn bàn dàng chả là xa làm sắp chà
ល់100ដឺក្រេអីហ្នឹងបាទវាស្លាប់ហើយមេរោគមួយចំនួនវារីមួយចំនួន100ដឺក្រេហើយទៅស្ងោរដាំទឹកហ្នឹងឲ្យពុះយូរទៀត15នាទីទៀតហ្នឹងបាទបានងល់ចាអូអញ្ចឹងចំពោះបងម្ចាស់សំណួរដែលបានសួរខ្ញុំថាយកទឹកក្តៅអ៊ុនអ៊ុនយកមកលាងដៃជំនួសសាប៊ូចាតើអាចសម្លាប់មេរោគបានឬទេខ្ញុំសូមឆ្លើយថាមិនអាចសម្លាប់មេរោគបានទេសូម្បីតែសាប៊ូដែលកំពុងតែយើងកំពុងតែជូនព័ត៌មាននេះក៏មិនអាចសម្លាប់មេរោគផងគ្រាន់តែជំរះគ្រាន់តែជំរះទេគ្រាន់តែជំរះមេរោគឲ្យអស់ពីដៃតែប៉ុណ្ណោះសូមអរគុណចាអញ្ចឹងឯងបានជាយើងឲ្យលាងដើម្បីបង្ហូរចោលកុំឲ្យលាងនៅក្នុងចានដៃចានជោអីព្រោះកាលណាលាងទៅមេរោគនោះវាមានស្លាប់ណាវានៅក្នុងទឹកអដែរលោកណាចឹងបានយើងលៀងប្រហូរទៅបាត់ទៅចាឥឡូវនេះដោយសារតែពេលវេលារបស់យើងឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនឹងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះលោកមេកវាគ្មិនទាំងពីរចាគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិតនិងលោកស្រីស្លាតផល្លាអនុប្រធានការិយាល័យបច្ចេកទេសនៃនាយកដ្ឋានសុខភាពសិក្សានៃក្រសួងអប់រំចាសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះការចូលរួមរបស់លោកទាំងពីរនៅចម្លើយដល់ច្រើនហើយនាងខ្ញុំបានជម្រាបសួរមិញចាសូមជូនពរលោកទាំងពីរឲ្យមានសុខភាពល្អចាអូបងយើងដល់មកផ្ញើសារឯងខ្ញុំមកផ្ញើសារដែរផ្ញើដែរផ្ញើសារតាមទូរស័ព្ទទាំងអស់គ្នាយករង្វាន់ណាចាឥឡូវនេះដល់ម៉ោងផ្ញើសារហើយជារៀងរាល់កម្មវិធីគឺកម្មវិធីយើងតែងតែមានសំណួរដាក់ជូនទៅដល់ប្រិយមិត្តអ្នកស្ដាប់ដើម្បីយករង្វាន់ពីកម្មវិធីយើងអញ្ចឹងសូមត្រៀមប៊ិចនិងក្រដាសទុកគាត់សំណួរនិងចម្លើយចារួចហើយផ្ញើសារមកកម្មវិធីយើងចាឥឡូវប្រហែលជាលោកនាងត្រៀមរួចហើយណាសំណួររបស់កម្មវិធីយើងនៅសប្ដាហ៍នេះបានសួរថាដើម្បីលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវតើអ្នកត្រូវមានសម្ភារៈអ្វីខ្លះចាដើម្បីលាងសម្អាតដៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវតើយើងត្រូវមានសម្ភារៈអ្វីខ្លះសម្រាប់លាងនោះចម្លើយមាន2សម្រាប់ប្រិមិត្តជ្រើសរើសទី1គឺសាប៊ូនិងទឹកទី2គឺទឹកទទេចាទី1គឺសាប៊ូនិងទឹកទី2គឺទឹកទទេចាដូច្នេះសូមជ្រើសរើសចម្លើយលេខ1ឬលេខ2រួចហើយចុចលេខណា1ដែលជាចម្លើយលោកអ្នកគិតថាត្រឹមត្រូវនោះហើយផ្ញើសារមកកាន់កម្មវិធីយើងគឺលេខ071 260 30 86ចា071 260 30 86សូមបញ្ជាក់ចម្លើយឡើងវិញណាចម្លើយមាន2 1គឺសាប៊ូនិងទឹក2គឺទឹកទទេបើគិតថាចម្លើយណាមួយត្រឹមត្រូវអាចផ្ញើសារមកកាន់កម្មវិធីយើងមកលេខ071 260 30 86ចាចាប់ផ្ញើពីពេលឥឡូវនេះក៏បានដែរចាGlobal Hand Washing Day វ៉ាអឺយីព្រីដា Facebook រហូតហ្មងណាគ្នាមើល page Global Hand Washing Day ហ្នឹងណាស្អីគេ Global Hand Washing Day ហ្នឹងគឺជាគេហទំព័រទិវាពិភពលោកលាងសម្អាតដៃណែ page ហ្នឹងគេដាក់ឲ្យមានការប្រកួតគូរូបថតរូបនិងថតវីដេអូខ្លីៗទៀតផងស្ដីពីការលាងសម្អាតដៃនិងសាប៊ូហ្នឹងឆានីឯងខែប្រកែគូរូបអញ្ចឹងសាក់លបងប្រកួតទៅខែឈ្នះរង្វាន់គេអញ្ចឹងចាំគ្នាចុច like ហើយ share ដើម្បីឲ្យមិត្តភ័ក្តិក្នុង Facebook គាត់បានចូលរួមដែរបទមានបន្ថែមសូមទូរស័ព្ទមកលេខ071 260 30 86ឬវាយអក្សរ Global Hand Washing Day Cambodia នៅក្នុងប្រអប់ស្វែងរកនៃទំព័រ Facebook របស់អ្នកខ្ញុំឆ្លាតខ្ញុំលាងដៃនឹងសាប៊ូកម្មវិធីនេះសហការផលិតដោយក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡានិងអង្គការ UNICEFចាលោកអ្នកនាងប្រហែលជាកំពុងទន្ទឹងរង់ចាំនៅចម្លើយកាលពីសប្តាហ៍មុនហើយដែលកម្មវិធីយើងបានសួរថាតើអ្នកត្រូវលាងសម្អាតដៃនឹងសាប៊ូនៅពេលណាខ្លះចម្លើយមាន2គឺ1មុនបរិភោគបាយ2ក្រោយចេញពីបង្គន់ចាតាមពិតចម្លើយទាំងពីរហ្នឹងគឺជាចម្លើយត្រឹមត្រូវទាំងពីរចុចណាមួយក៏ត្រូវដែរអញ្ចឹងរង្វាន់ត្រូវបានទៅលើលោកប៉ិនលុនចានៅខេត្តកោះកុងមួយទៀតត្រូវបានទៅលើលោកស្រីលឹមហៀងនៅខេត្តក្រចេះនិងមួយទៀតត្រូវបានទៅលើលោកណនអ៊ីឌៀនចានៅខេត្តរតនគិរី
ចា៎នេះខ្ញុំសូមជម្រាបជូនអំពីការប្រឡងរបស់សិស្សានុសិស្សគឺសិស្សានុសិស្សទូទាំងប្រទេសចាប់ពីកម្រិតបឋមសិក្សាដល់មធ្យមសិក្សាអាចចូលរួមប្រកួតគូគំនូរថតរូបនិងថតវីដេអូខ្លីស្ដីពីការលាងសម្អាតដៃនិងសាប៊ូហើយផ្ញើស្នាដៃដែលជាគំរូរូបថតឬក៏វីដេអូខ្លីរបស់ខ្លួនផ្ទាល់នោះមកអង្គការ Medivan ចាដែលមានអាសយដ្ឋានផ្ទះលេខ26ផ្លូវ129សង្កាត់បឹងកេងកង2ខណ្ឌចំការមនរាជធានីភ្នំពេញឬផ្ញើមកកាន់គេហទំព័រ Facebook ទិវាពិភពលោកលាងសម្អាតដៃគឺ www.facebook.com/globalhandwashing day យ៉ាសុំទោសកម្ពុជាយ៉ាគេចាប់ទទួលស្នាដៃចាប់ពីថ្ងៃផ្សាយដំណឹងនេះតទៅរហូតដល់ថ្ងៃទី16ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2015ព័ត៌មានបន្ថែមសាប់មកលេខ023 996 828ឬ071 260 30 86តើលោកអ្នកចង់ស្ដាប់លក្ខណៈវិទ្យុខ្លីរបស់យើងម្ដងទៀតឬតើលោកអ្នកចង់ស្ដាប់ Sport អប់រំខ្លីរបស់យើងម្ដងទៀតឬតើលោកអ្នកចង់ដឹងព័ត៌មានបន្ថែមអំពីការប្រកួតស្នាដៃនិងចង់សួរសំណួរឬបញ្ចេញមតិយោបល់មកកម្មវិធីយើងមែនទេបើចង់ដឹងទូរស័ព្ទមកប្រព័ន្ធឆ្លើយតបសំឡេងរបស់យើងឥឡូវនេះតាមរយៈលេខ070 22 11 14ហើយស្ដាប់តាមការណែនាំលោកអ្នកមិនចំណាយថវិកាឡើយចំពោះទូរស័ព្ទមកលេខនេះខ្ញុំឆ្លាតខ្ញុំលាងដៃនឹងសាប៊ូជាប្រិមិត្តអ្នកស្ដាប់ជាទីមេត្រីឥឡូវនេះកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះលោកវាគ្មិនទាំងពីរដែលបានចំណាយពេលមានតម្លៃចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីយើងហើយក៏សូមអភ័យទោសទៅដល់ប្រិមិត្តចាដែលមិនបានភ្ជាប់ទូរស័ព្ទចូលរួមផ្ទាល់ដោយសារតែពេលវេលារបស់យើងមានកំណត់ហើយសូមប្រិមិត្តទូរស័ព្ទកម្មវិធីយើងម្ដងទៀតនៅសប្ដាហ៍ក្រោយគឺថ្ងៃពុធទី11ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2015វេលាម៉ោង5ដល់ម៉ោង6ល្ងាចដែលយើងនឹងលើកយកប្រធានបទទិវាអនាម័យជាតិ13វិច្ឆិកាមកពិភាក្សាចា៎នៅពេលនេះនាងខ្ញុំរីយ៉ាព្រមទាំងលោកវាគ្មិនទាំងពីរសូមអរគុណសូមជម្រាបលាកម្មវិធីនេះសហការផលិតដោយក្រសួងអភិវឌ្ឍជនបទក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡានិងអង្គការ UNICEF រ៉ុនអើយអើរ៉ុនបាទបងវីហើយទៅណាមកណាហ្នឹងអ្នកណាហ្នឹងពុកអ៊ំគឺអ៊ំវីសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាឃុំអូអ៊ំបងទៅទទួលបានដំណឹងល្អសម្រាប់រះក៏មករោនឹងដំណឹងល្អអីអ៊ំរះចង់ចូលរៀនមានមិត្តភ័ក្ដិនឹងគេដែរខ្ញុំចង់ទៅរៀនមានមិត្តភ័ក្ដិនឹងគេដែរអ៊ំតែកូនខ្ញុំពិការផ្នែកមើលរំខើញរៀនមិនទៅបងវីក៏មករំអីសាលារៀនសម្រាប់កុមារពិការផ្នែកឬផ្នែកមើលមិនច្បាស់នឹងកុមារកោថ្លង់ណាក៏គេអាចបដោបដាលពួកគេឲ្យខ្លាចជាធនធានមនុស្សមានសមត្ថភាពដូចក្មេងធម្មតាដែររៀនបានមែនអីបងវីហ្នឹងហើយក្មួយឆុយដែលកោថ្លង់កូនប្អូនធុចទៅតែចោះឈ្មោះចូលរៀននៅសាលាព្រឹកមិញហ្នឹងអរគុណអ៊ំខ្ញុំចង់ទៅរៀនដែរហឺយើងសូមគាំទ្រនិងបញ្ជូនកុមារពិការភ្នែកឬភ្នែកមើលមិនច្បាស់និងកុមារកោថ្លង់ឲ្យទទួលបានការអប់រំដូចកុមារទូទៅដែរព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងសាលារៀនដែលនៅក្បែរផ្ទះលោកអ្នកនៅពេលនេះម៉ោង18ម៉ោងនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយវិទ្យុបាយ័នរ៉ុនអើយអើរ៉ុនបាទបងវីហើយទៅណាមកណាហ្នឹងអ្នកណាហ្នឹងពុកអ៊ំគឺអ៊ំវីសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាឃុំអូអ៊ំបងទៅទទួលបានដំណឹងល្អសម្រាប់រះក៏មករោហ្នឹងដំណឹងល្អអីអ៊ំរះចង់ចូលរៀនមានមិត្តភ័ក្ដិនឹងគេដែរខ្ញុំចង់ទៅរៀនមានមិត្តភ័ក្ដិនឹងគេដែរអ៊ំតែកូនខ្ញុំពិការផ្នែកមើលរំខើញរៀនមិនទៅបងវីកុំបារម្ភអីសាលារៀនសម្រាប់កុមារពិការភ្នែកឬភ្នែកមើលមិនច្បាស់នឹងកុមារកោថ្លង់ណាក៏គេអាចបដោបដាលពួកគេឲ្យខ្លាចជាធនធានមនុស្សមានសមត្ថភាពដូចក្មេងធម្មតាដែររៀនបានមែនអីបងវីហ្នឹងហើយក្មួយឆុយដែលកោថ្លង់កូនប្អូនធុចទៅតែចោះឈ្មោះចូលរៀននៅសាលាព្រឹកមិញហ្នឹងអរគុណអ៊ំខ្ញុំចង់ទៅរៀនដែរហឺយើងសូមគាំទ្រនិងបញ្ជូនកុមារពិការភ្នែកឬភ្នែកមើលមិនច្បាស់និងកុមារកោថ្លង់ឲ្យទទួលបានការអប់រំដូចកុមារទូទៅដែរព
ព័ត៌មានបន្ថែមសូមតាក់ទងសាលារៀនដែលនៅក្បែរផ្ទះលោកអ្នក